wasefama egqatswa lilanga yonke imihla. Utata kaThabo kwelinye icala wayekonwabela ukwenza umsebenzi onzima, waye eyithanda ifama. Wayengakwazi ukuwuqonda umoya kaThabo wovukelo. Ngenye imini, emva kwengxoxo eshushu phakathi koyise nonyana, uThabo wathatha okuncinci awayenako waza wayishiya ifama ukulandela amaphupho akhe esixekweni. Yadlula iminyaka emininzi, uThabo waqala ukuva ulangazelelo olukhulu losapho lwakhe, ngakumbi utata wakhe. Wazisola ngendlela awayeyishiye ngayo ifama waza walangazelela ukwenza uxolo nabantu abathandayo. Nangona uThabo wazama kangangoko ukukhangela indlela anokulungisa ngayo ubudlelwane noyise, zange kubekho nanye yeengcamango eyamnika ukuzithemba ngokubuyela efama ukuya kujongana naye. Ngenye imini umhlobo kaThabo wathi, "Ukhe weva ngendoda esisilumko ehlala eflatini umgama oyikilomitha ukusuka kumbindi wesixeko? Kuyabonakala ngathi wazi lukhulu ngendaba yobuqili." "Enkosi," watsho uThabo. uThabo ke naye wahamba wayokutyelela indoda esisilumko. Wafika kwindoda esisilumko wabeka imbilini yakhe. Yathi indoda esisilumko kuThabo, "Yakwathini, xa ufuna ukulungisa into engalungisekiyo kufuneka ukhayele into engaqhelekanga. Tata, inokuba yintoni leyo? Kufuneka uxhophele ibhovu lengonyama eselevinisayo ihleni." "Tata, uthi mandithini? Ndixhwephule ibhovu lengonyama esilevinisayo ihleni? Lo msebenzi ubonakala ingathi awunokwenzeka." "Ungawenza lo msebenzi," watsho uThabo. uThabo ke naye wawacinga amazwi omhlobo wakhe. Wacinga into yokuba umhlobo wakhe ebenyanisile. uThabo ke naye waqalisa uhambo lwakhe, ehamba ubusuku nemini. Athi engena ngenye imini komnye umqolobo, ikhona inkunzi yengonyama. Kwalandela umsebenzi wokuba ingonyama imthele. Ngosuku ngalunye, ngelixa egcina umgama okhuselekileyo, uThabo wayesebenza amazwi apholileyo emoyeni. Wabukela, wafunda imikhwa yengonyama, izinto ezithandayo nengazithandiyo, namaxesha apho yayibonakala ikhululekile. Emva koko uThabo weza necebo. Yonke imihla wayephatha isihlunu senyama esisandula kuxhelwa isongelwe kakuhle. Wayetha kuyibona ingonyama uThabo abeke inyama elityeni, aqinisekise ukuba iyabona isipho sasivela kuye. Ekuqaleni ingonyama yayiphendula ngokugquma okoyikekayo kwakuhlokoma kuyo yonke loo ntlango. Noko kunjalo, uThabo wancekelela ebuyelela usuku nosuku nenyama namazwi apholileyo. Ekugqibeleni imigqumo yengonyama yayizola ngokuzola. Yamvumela uThabo ukuba ayesondela ngokusondela ngokude abeke inyama kwindawo efikelela imihlathi eyomeleleyo yengonyama. Ngezandla ezincancazelayo uThabo wancothula ngocoselelo ibhovu esilevini sengonyama, elibange waliqinisa ngqi. Wabuyela kwindoda esisilumko. Ngokuzithoba okukhulu nemibulelo walinikezela ibhovu elinqabileyo. Wahlala wangqiyaba elinde indoda esisilumko ukuba iqalise ukwenza isiko ngebhovu. Endaweni yoko, indoda esisilumko yaliphosa ibhovu emlilweni oqhuqhumayo, ingakhange yenze zwi. uThabo wothuka ebhidekile. "Uyenzele ntoni loo nto?" wakhamisa. "Ndibeke ubomi bam emngciphekweni ngelo bhovu." Indoda esisilumko yamjonga ngokuzolileyo yaze yaphendula, "Ndixelele Thabo, kulula ukuthomalalisa intliziyo yengonyama kunaleyo kayihlo oyintondo. Ingaba uyihlo ngafuna uthandwa ngunyana wakhe? Ingaba ingonyama ifuna inyama?" uThabo wabuva entliziyweni yakhe ubunyaniso bamazwi endoda esisilumko, waza wayibulela ngoncedo lwayo. Njengoko uThabo wayehamba, wayesazi ukuba iza kuba ngumsebenzi onzima ukulungisa ubudlelwane kunye noyise. Kwakuba konke kufanelekile. Waqonda ngokuba lihamba ixesha nangentliziyo ethobekileyo wayeza kuphumelela. Yenza ibali linike umdla. Zoba umfanekiso wengonyama uze uyifake imibala. Ucinga kubikho kuphi ukubhetere?
ubomi efama okanye ubomi esixekweni, ucinga ukuba uThabo angathini kutata wakhe? Bhala ileta esuka kuThabo isiya kutata wakhe.